Þetta jörðin sem ég landið sem ég en hvar sveit hóllinn minn? Þetta jörðin sem ég landið sem ég en hvar sveit hóllinn minn? En íbúar á Kjalarnesi, þeir hafa verið mótfallin því að það verið byggður klágur í Esjuhlíðum. Einhverjar hugmyndir hafa verið uppi það. Ég held nú reyndar að þessar hugmyndir sé ekki langt komnar. En allavega þessu myndi fylgja mikla framkvæmdir mannvirki sem hefðu veruleg svona áhrif á svæðið og myndi breyta, ásýnd Esjunnar verulega. Og Kjalarnesingar þeir héldu nýverið fund þar sem að þeir voru að bera saman bækur sínar og reyna átta sig á því hvar máli væri statt. Sigþór Magnússon, formaður íbúasamtaka Kjalarnesir í símanum. Góðan daginn, Sigþór. Góðan daginn. Já, getur við bara sagt okkur svona eftir þennan fund, hver staðan? Stendur ennþá til að reisa þennan kláf eða eru hugmyndirnar enn á kreiki, getur við sagt? Kjartan Magnússon segir kannski að þessi fundur sem boðin til að hann sótti yfir 100 manns víða að. Þetta ekki bara heimamenn, þetta bara fólk sem elskar þetta fjall. Já. Og þarna mættu til dæmis miklu göngugarpar sem hafa gengið hátt í 1000 sinnum á fjallið. Þannig að það kannski svona fullmikið einföldum að tala þessi bara einhver andstæð okkar heimamanna. En fyrst og fremst lögðum við nú áherslu á það heimamenn að menn færi eftir stjórnsýslunni, að stjórnsýsla myndi standa sig. Og það var eiginlega líka niðurstaðar þessa fundar að menn vildu semst að borgin stæði pínlítið fastar í fætuna þegar kæmi að því að menn biðu að fara með einhverja framkvæmdir inn á verndarsvæði eins og hér í þessu tilfelli. Og þannig að það er búið að vinna í þessu tíðan 2013 og síðastliðið sumar voru menn komnir með að fremsta hlunna fyrir að leigja lóð undir þessa framkvæmd. Þannig að það er svona kannski umdeilanlegt hversu langt eða skammt þetta var komið. Það liggja fyrir umsóknir sem hafa fengið umsagnir innan kerfisins sem að allar eru í rauninni neikvæðar, vara við, benda á hvað þetta sé viðkvæmt svæði og þetta sé margar hættur á ferðinni bæði fyrir fólk og umhverfi. Þannig að það er svona kjarni málsins að við erum trúin því að borgarfulltrúar sem ættu þennan fund í viðtal við okkur og samtal og mjög góðu fundur að þeir hafi svona farið af þessum fundi vitandi það að menn verða kannski að byrja kannski svolítið annars staðar heldur með að við eins og í stendi og við þekkjum það svo sem víðar af landuna að fólk er orðið svo litið þreytt á því að það sé sett upp einhver skipulag og svo þeir sett og jável umhverfisvernd og jável rómuð umhverfisvernd og síðan sé allt í lagi bara að sækja á hana og við ætlum að vera með umhverfisvernd með undanþágum. Það er kannski svolítið svona, hluti sem við erum að reyna að benda á að sé ekki alveg í boði. Við viljum að borgin getur bara sagt þegar einhver kemur og sækir framkvæmd eins og þessa sem er alveg eins og lístir á það, hún er geysilega stór. Við erum að tala 37 til 45 metra hámöstur og 1500 metra byggingu og byggingar innan 1000 fermetrar miðju fjallinu og 500 fermetrar byggingu efst í fjallinu, þetta eru stóra byggingar. Þá ánáttúrulega að fara borgarkerfi að geta sagt þetta er bara ekki í boði. Ekki verið að draga fólk á asnaeyrunum, þú fyrir ekki úr orðalagi með að fara að eyða peningum í undirbúning fyrir einhvað sem að í rauninni er ekki í boði. Þannig að það er bæði ferlið og svo kannski það sem á að reisa yfir höfuð sem fer illa í fólk. Já, það má alveg segja ferli fyrst og fremst við þessi viðskiptahugmynd er í raun og veru ekki einhvað sem við erum fyrst og fremst að hugsa Við erum bara að hugsa að menn fari rétt að málun. Það er stóra atriði. Þar verður við að byrja. Þannig að þið eru alveg opin fyrir því að þessi framkvæmd eigi sér stað á einhverjum tímapunkti? Nei. Ég held ég megi bara alveg segja nei. Það kom mjög skýrt fram á fundinum að menn sáu að á þessum stað væri þetta bara glabræði. Já, og þannig erum við náttúrulega að tala staðin. En viðskipta hugmynd sem út af fyrir sig að setja klá upp á einhverja hæð hérna í kringum borgin einhvers staðar, það verður menn bara að skoða vel, en við eigum ekki að fórna hverju sem er. Nei, og þannig erum við náttúrulega að tala svæði sem að fólk þekkir, þar sem menn labba svona einna mest upp á Esjuna við Þverfellsotn og þar. Já. En
Myndu þið alveg ljá máls á því að þetta yrði gert einhvers staðar annars staðar við Esjuna, það yrði farið inn einhver önnur leið með klápnum upp? Sko, það bara ekki það sem okkur finnst vera umræðefni núna, sko. Það bara þarna, sko, við verðum bara að taka það að þarna stóð til að fara að gefa ádrátt það að það væri hægt að fara út í svona framkvæmd og það verður að gera það með því bara að skrifa inn í samningin að það verður seinna að skoða hvort það fengist þess eða hin undanþágan. Það finnst okkur bara ekki eiga verið í boði. Nei, er ennþá verið að þrýsta mikið á það af þeim sem að eiga hugmyndin og vilja framkvæma að þetta verði gert eða liggur þetta bara einhvern veginn í láginni? Nú veit ég náttúrulega ekki það. Ég hef engin samband við þá og hef ekkert sögótt við þessa ágæta aðra sem að ætluðu sér þessa aðgerð. Nei. Hverjir eru það? Það fyrirtæki sem heita Esjuferjur EHF. Já, og veistu hverjir standa baki því? Já, í umsókn sem við erum með frá þeim, það stendur sko að eigendur þessi verkfræðistofa Jóhanns Indriðasonar og Landslag EHF og batterið, arkitektar, veðurvaktinn og FSO, þeir eru einhverjir fleiri aðrir á bakvið þetta. Þetta bara það sem hefur komið fram í umsókn frá þeim, í borgarnar. Já. Og hún frá 2000 og eins og segir upphæðlega frá 2013. Það sem okkur undrar líka sko að borgin búin að vera í 3 ár að reyna að fá leigt land sem að þetta grónaland þarna inn í Kollafirði frá á Mókjulsá að fá það leigt til fyrir 3. aðila í raun og veru. Sko, ríkið á þetta land. Og allt í einu þá farin svo leið að borgin, þó auðvitað borgin með sko skipulagsvaldið. En þetta svona einhver skrítin snúningur á þetta þykir okkur líka, sko. Já, bara í örstuttu máli, rektu fyrir okkur sko hvernig þetta myndi verða ef að veruleika yrði. Það er náttúrulega eitthvað stórt hús til þess að taka móti gestum og svo þarf ferjun upp á topp. Já, í örstuttu máli, sko, þá það þannig að þeir tala að þetta sé sviðbraut fyrir það sem ætla að flytja það byrja 150.000 ferðamenn árlega upp á toppinu Esjunni. Þeir eru með 3 stöðvar á leiðinu upp á topp. Neðst, allar eiga að vera svona 15 metra háara líklega, það sem þeir þurfa að koma möstrón líka fyrir. Neðsta byggingin á að vera 1000-1500 fermetrar, 15 metra á hæð á uppastöð. Þá vera 800-1000 fermetra byggingin miðri Esju og 15 metra há, 300-500 fermetra bygging á toppnum á Esjunni, Austantverfellsfort. Þá að gera veg upp að miðjusvæðinu sem við kallum Rauðhól, þar á að þangað á að gera veg. Þann sá vegu kalla þeir enda stíg, en hann 7 metra breiður og malbyggaður, þannig að hann bara sko vegur, upphækkaður, já, okkur þykir það. Nú, svona, eitt af þessum getum bent að þeir tala í umsókn að efnistöður framkvæmda sé upp á 10.000-17.000 rúmmetra. Sko, við erum að tala rask á trjógráðri og öllu því sem það þarf að vera sko 40 metra breitt besti undir þessu þessar leið uppbyttir, því að það þarf náttúrulega ef að þessi stóri kláur sem á að taka 80 manns, ef að hann á að einhver staðar á leiðinni stoppar og bilar, þá þarf að taka fólki niður og til þess þarf heilmikið aðstöðu fyrir neðan. Sko, við erum að tala sko, þetta sko, umsóknin þetta náttúrulega allt það sem þið segir náttúrulega alltaf allt að, en náttúrulega þegar þú segir alltaf, þá það möguleiki. Já. Og við erum svolítið hissa á því sko líka að mann skilur bara dett í huga að gera þetta akkurat þarna. Já. Og okkur var sagt minnst þarna komið menn frá sko umhverfissamtökum hér og útivistarsamtökum á þennan fund. Og þeir upplýstu okkur meðal annars það að þetta væri mest notað göngusvæði á landinu. Já. Það væri ekkit annað. Þannig upp á Þverfellsotni. Já, og menn ekki komnir þangað til að horfa á mannvirki. Nei, segðu mér svona aðeins okkur í lokin þeir stjórnmálamenn sem hafa svona einhvern veginn látið sig þetta mál varða eða komið að því á einhverju stígi, hvað finnst þeim þetta? Eru einhverjir í þeim hópi spenntir fyrir þessu, að berjast fyrir þessu eða algjörlega á móti? Við vitum það í rauninni ekki sko. Eina sem kom fram á fundinum var það
að Vinstri grænir, þeir hafa setið hjá, segja þeir, við afgreiðslu þessa máls. Halldór var þarna frá Sjálfstæðismönnum og hann sagðist vera alveg á móti þessu. Aðrir voru svona svolítið að bara skoða málin og okkur fannst nú bæði á Degi og fleirum sem voru þarna að þeir hefðu nú kannski ekki alveg verið búnir að átta sig á hvað umfangi gífurlega mikið, en þó getur það alveg verið, en það virkaði svona þannig á fundinum. Og við höfðum það nú svona frekar, þannig var verður að segja það eins og að á þessu rúmlega 100 manna fundi þá kom engin rödd sem að mælti með þessu á þessum stað. Þannig að kom þarna upp fólk sem að sagði, ég hef ekki það móti því að það sé einhver staðar hægt að fara upp. Ég meina, hægt að fara alls staðar annars staðar, hægt að fara hinum með fjalli og hvar sem inn í Blikdal og með nefndi ýmsa staði. En við, sem höfum verið í forystu fyrir þessu, við höfum ekkert verið að því, við höfum ekki talið það vera okkar hlutverk. Nei. Skulum sjá til hvernig þetta allt saman fer. Takk fyrir að tala við okkur, Sigþór Magnússon, formaður íbúasamtaka Kjalarness. Við sjáum hvort að umræðan Esjukláin fer á eitthvað flug. Það allavega ljóst að í kringum ykkur mikil andstæða við þessa hugmynd. Takk fyrir að spjalla við okkur. Takk fyrir það sem leys. Þú hefur mátt til að breyta og lifa á nýjan hátt. Þetta jörðin sem þú átt, landið sem þú átt, en hvar sveitin, hóllinn minn? Þetta jörðin sem ég landið sem ég en hvar sveitin, hóllinn minn? Í höndum andlit fel ég horfi